Tikilluarit Guðrún. Qujanaq. Erniinnannguaq oqaloqatigiissuugut. Inoqutigiinnut isiginnaarluarisi. Sammisassagullu makkuupput: Aaviisartunngorniaraanni imaluunniit aaversittartunngorniaraanni qanoq iliortoqartarnersoq dronning Ingridip napparsimavissuanukarluta paasiniassavarput. Taava atuagaq saqqummersoq oktoberikkunni Avanersuarmiut atisaat atuakkiortua maani pulaartoraara apersussallugulu. Naggataatigullu Nunatta Katersugaasivianut Atuagaateqarfianullu nunap assitoqarsui immallu assitoqarsui ilarsui 1600-kkunneersut maanga pisiarineqarsimasut nunatsinnut utertinneqarlutik takornariassavagut, isiginnaarluarisi. Aammattaaq kingulliullugu Narsamukarumaarpugut, tassanilu amernik qassaat, tassa orsuiaat, takutissavarput, ingerlatitsisualu oqaloqatigiumaarlugu. Peqqitsilluta eqqarsaatigineq ajukkavut napparsimasortaqaleraangatta aatsaat eqqarsaatigisartakkatsinnut ilaavoq aaversittartuuneq. Napparsimaveqarfiit maannakkorpiaq aaversittartunik assorsuaq amigaateqarput. Maanna sooq aaversittartut pisariaqartinneqarnersut paasiniassavarput. Vi opfordrer folk til at blive bloddonor, fordi vi har brug for blodet på Dronningens Hospital, fordi der er folk, der skal opereres, eller folk, som har været udsat for en eller anden ulykke, eller folk, der lider af en sygdom, hvor de nedbryder deres blodlegemer. Så har de brug for blod, og vores eneste måde for at få blod, det er at købe det i Danmark, eller at tappe det selv, og det vil vi selvfølgelig helst. Hvor mange steder her i Grønland er det muligt at få tappet blod? På hvert eneste sygehus i Grønland har man en lokal blodbank og tapper blod. Og de fleste steder har man ikke mulighed for at opbevare det, ligesom vi har her på DIH, så man tapper efter behov. Det vil sige, sker der en ulykke, skal man indkalde folk og tappe dem med det samme. Og der er 16 byer, så der er også 16 små blodbanker. Taakkunannimi aaversittarfinni 16-iusuni nalunaarsimasut naammannerlutik? Nej, det er aldrig nok. Det er aldrig nok. Vi vil altid meget gerne have nogle flere. Og en af grundene er jo, at vi bliver ældre alle sammen, og på et tidspunkt, når man bliver 60 år, så må man holde op som donor. Så kan man få tilladelse, hvis man ellers har det godt, og fortsætte til man er 65. Men når man bliver ældre, så dannes ens celler langsommere og nedbrydes hurtigere, og derfor så har man ikke så godt af selv at give blodet. Ikke fordi man er syg eller noget, men fordi man ikke har godt af det af hensyn til sit eget immunforsvar. Så derfor så bliver vi jo ældre, og så skal der jo noget fornyelse til. Udover det er Grønland jo et sted, hvor man rejser meget, og derfor så flytter man meget ofte fra det ene sted til det andet. Og folk, som kommer fra Danmark, der er donor, de rejser også igen, og dem skal vi jo også have fornyet. Og vi vil selvfølgelig helst have folk, der bor og er fast et sted i lang tid. Det er nemmest. Aaversittartunngorniaraanni immersugassaq ima ittoq immersorneqartussaavoq. Tassani apersuutigineqarput peqqinnikkut qanoq inissisimanersutit, nakorsaatitornersutit, sungarpallassimanersutit, uummalluttuunersutit, qanoq inooriaaseqarnersutit allanillu peqqinnermut tunngasutigut apeqqutit assigiinngitsut akisassaallutik. Det foregår sådan, at man henvender sig på centrallaboratoriet og siger, at man ønsker at blive bloddonor. Så udfylder man et spørgeskema, som indeholder en hel del spørgsmål om, hvordan man føler sig og hvordan man lever. Altså, om man lever et sundt og regelmæssigt liv, eller man lever et liv, hvor man udsætter sig selv for risiko af flere forskellige kategorier. Og man spørger også, om man har svedt om natten og forskellige ting omkring ens helbred. Udover det, så skriver man sig under på, at man føler sig frisk og rask og kender de ting, de papirer, der er omkring at være bloddonor. Det er lavet nogle forskellige artikler omkring blandt andet HIV. Og der skriver man så under på, at man ikke er i nogen risikogruppe af nogen slags. Og så skal man udover det også have en bestemt alder. Man skal nemlig være myndig, for at ens underskrift gælder. Det vil sige, at man skal altså være fyldt 18 år. Man skal være frisk og rask. Man må heller ikke være for lille. Det vil sige, at man skal helst veje over 50 kilo, som kvinde i hvert fald. Og det har sommetider udelukket nogle små piger, fordi de har været alt, alt for tynde og har ikke haft kropsfylde nok selv til at klare det. Så skal man have en blodprocent, som er også selvfølgelig høj nok til, at den kan tåle at blive tappet. Hvis man er frisk og rask, så kan man blive tappet cirka hver tredje måned, eller i hvert fald ikke oftere, men i hvert fald hver tredje måned. Så det vil sige, at man kan blive tappet fire gange på et år. Hvordan kan I være sikre på, at blodet ikke indeholder noget smitsom sygdomme eller sådan noget? Det gør man ved, at når man starter som donor, så er der nogle bestemte analyser, man undersøger for nogle forskellige smittefarlige sygdomme. Og det undersøger man fra start af, og når man så har undersøgt det, så bliver man erkendt som donor. Når man så er kendt som donor, hver eneste gang man bliver tappet, så bliver man testet. Det vil sige, at vi tester for de smittefarlige sygdomme, vi tester for blodprocenten, vi tester og kontrollerer blodtypen, så vi er helt sikre på, at det blod, vi nu har i vores blodbank, er testet efter de retningslinjer, der findes i øjeblikket. Det vil sige, at blive bloddonor er også det samme som at blive holdt øje med for forskellige sygdomme. Det er ikke en måde, jeg bryder mig om at vende det på, vil jeg indrømme. Jeg vil helst have, at man bliver bloddonor, fordi man har lyst til at gøre en samfundstjeneste, og fordi man har lyst til at gøre noget for andre mennesker. Fordi jeg hører ofte, at folk siger, "Ja, nå ja, men jeg er bloddonor, fordi så er jeg sikker på, at jeg ikke har HIV og sådan noget." Og det er sørme ikke den måde, jeg ønsker, det skal være på, fordi hvis man er bange for, at man fejler noget, som for eksempel at have en AIDS, altså en HIV, så er det jo, fordi man tilhører en risikogruppe. Og det skriver man jo netop under på, at man ikke gør. Så det håber jeg altså ikke, at det er den måde, folk de opfatter det på. Men selvfølgelig er der en biting, den er, at man bliver holdt øje med. Og hvis vi finder noget i de analyser, vi undersøger, så bliver man henvist til medicinsk læge og får en nærmere undersøgelse. Så hvis der er nogle af de analyser, der falder uden for vores såkaldte, altså man kalder det referenceområder, så bliver man selvfølgelig henvist og undersøgt nærmere. Så det er alligevel en form for, selvom jeg ikke bryder mig om, man vender det på den måde. Aaversittartut nalatillugit aaverneqartarput. Qanorpiarli pisarpa? Tassami malittarisassarpassuaqarpoq eqqortitassanik. Når man bliver tappet, så kommer man ned i blodbanken, og der har man jo allerede været, da man meldte sig som donor, og har allerede snakket med personale, og det vil være det samme personale, som foretager udtagning af blodet. Og der bliver taget 435 milliliter af folk, og det er en speciel blodpose, man bruger til det. Og man får et spørgeskema igen, når man kommer. Selvom man er spurgt en gang, bliver man hver gang spurgt om nogle specielle spørgsmål en gang til. Og hvis de spørgsmål så er besvaret korrekt, og man ikke finder nogen grund til at udelukke folk, det kan for eksempel være en udelukkelse, at man har været ved læge og fået noget medicin for at have for højt blodtryk, eller få noget medicin for at have noget infektion, og der bliver man udelukket. Bliver også ofte udelukket, hvis man i en periode har fået noget vaccination, hvis man skal ud og rejse, så bliver man sat i karantæne. Bliver også sat i karantæne, hvis man er gravid, for man kan ikke også give blod, mens man er gravid. Og hvis det så er i orden, så bliver man så lagt på en af de brikse, som vi har stående heroppe bagved, og så bliver man bedt om at strække en af sine arme ud, og får sat en kanyle i, og får tappet de her 435 milliliter, 480 gram vejer det. Det er cirka en halv liter blod. Og det lyder af mere, end man tror, men ethvert menneske har imellem 4 og 6 liter blod, så det er jo ikke noget i forhold til, hvad vi har i kroppen alle sammen. Hvor lang tid tager det? Vi skal gerne, altså vores regler siger, at man skal være tappet inden for en halv time. Hvis det tager længere tid, så er det simpelthen ikke godt. Så tager det for lang tid for blodet fra at løbe i armen ned i posen, og så kan der ske en koagulation, altså en stivning af blodlegemerne på vejen derned, og det må der ikke. Så det skal være inden for en halv time. Og jeg vil tro, at de fleste, det tager 10 minutter. 15 minutter højst. Får man noget for det? Ja, man får den ære, at man får lov til at hjælpe nogle andre mennesker. Som jeg sagde før, jeg mener, det er en samfundstjeneste, og noget, man skal være stolt af, og noget, vi alle sammen skulle gøre, for vi kan selv få brug for det en dag. Men hvis du mener penge, så har vi ingen mulighed for at betale. Vi følger de regler, man gør i Danmark som frivillig bloddonor, og der er det æren, man får, og det er så det. Taamatut aalersortittut atugassaannik peqqumaateqarnermi Qallunaat Nunaanni Peqqinnissaqarfik minnerunngitsumillu Rigshospitali suleqatigilluinnarlugu ingerlanneqarpoq. Vi samarbejder meget tæt med Rigshospitalet og har dem som konsulenter for os. Og alle retningslinjer, vi har inden for donorvirksomheden, er fuldstændig identisk med det øvrige laboratorium, at vi bruger deres retningslinjer. Og hvis det er i forbindelse med, at vi også snakker donor, så samarbejder vi også med Rigshospitalet i og med, at der er nogle blodtyper, som vi ikke selv er i stand til at have nok af på lager. Det køber vi os til fra Rigshospitalet. Og så på den måde bruger vi dem også. Ullutsinni atortorissaarutit nutarterneqartangaarmata atortut nutaanik taarsersorneqartuaannartariaqarput. Aamma maani taamaannerluni. Jo, det gør vi. Det bliver vi simpelthen nødt til, fordi vores fag er jo meget teknologisk, og det vil sige, at enhver udvikling er jo næsten en fordel, for det kan gå hurtigere, og man kan undersøge for flere ting. Og der bliver vi nødt til at følge med, og det har vi også været ret gode til at gøre, ja. Ilisimaneqareersutut ukioq manna juullip nipitittagaa Aalipak Johansenip qalipangaraa. Taassumalu saqqummersinneqarneranut atasumik juullip nipitittagaata siulersuisuisa kulturikkut suliniuteqarsimasumik nersornaasiisarnertik ingerlateqqissimavaat, ukioq mannalu nersornaasersimavaat Gudrun Chemnitz. Gudrunilu isersimaqatigaara maani. Tassa atuakkiat suliaq annertuut kingulleq pillugu oqaloqatiginiarlutit. Tassa taanna Avanersuarmiut atisaat. Suu. Ateqarpoq. Kalaallisut qallunaatut tuluttullu suliaavoq. Avanersuarmiut atisat oqaluttuassartaa qanorlu mersornissaanut ilitsersuutit saqqummersinneqarnissaanut isumassarsiaq qanoq ililluni pinngorsimava, Gudrun? Takuat tassa taamani ukioq 1977-imi arnat ilinniarfilioratta, arnat peqatigiiffianni katersuilluta. Taava taassuma kingornatigut soorunami ilinniartitsisuugama erniinnaq eqqarsaatigisimavara taanna aamma ilinniuteqartariaqartoq. Kalaallit Nunatsinni uagut imannak atuagaateqarpallaannginnatta. Nalunagulu qanoq assigiinngitsunik amerlasoorpassuarnik nunatsinni pigisaqartugut assassornermut tunngassuteqartunik nunani allaninngaanniit tamanna immikkuullaralluinnartunik. Taava taamaattumik taamanikkut isumassarsimavunga arnat pikkorissut nunatsinninngaanniit siammaseqisumik aggersinniarlugit taavalu atuakkiassannit assigiinngitsorpassuarnik tunngavissanik katersuiffiginiarlugit. Soorunami aamma nunatta ilaanni Thuleminngaanniit aggersitsisimavunga Arnaq Arnarulu Alataq. Taannalu aamma immikkuullaralluinnarsumik pisuuvoq ilaa Thuleminngaanniit. Aamma immikkut oqaatsit ipput. Taamaattumik aamma tamaasa paasisaqarfigilluinnaqqissaarumallugit Otto Sandgreen nalunngeqisarpoq aamma atuakkiortuusoq aamma aggersissimavara pissutigalugu nutserisuutigaluni aamma tassani ikioqatigiilluinnarluta atuagannguaq taanna pilersinniassagatsigu. Taamaaliorsimavugullu taakku tassa aamma taamanikkut arnat katersorakkit aamma tunngavissanik katersuisinnaasunik arnani angutinillu aggersitsisimavugut taamaalilluta ikioqatigiilluinnarluta suliarisinnaaniassagatsigit tunngavii. Taava tunngaviliorarmata taakku atuakkat assigiinngitsut. Soorlu sanareersimavakka kalaallisut ammerisarneq. Taava aamma timmissat amii. Taava aamma ujallut. Kisianni aamma amminik katiterisarneq. Taakkua tassa kalaallisuinnaq saqqummersimapput. Taavalu kisianni ukiut ingerlammata una aamma Thulemiut atisaat kalaallisuinnaq saqqummersinniaqqaarsimagaluarpara. Atuakkiorfiullu aamma tamanna naammasserullugu tigusimagaluarpara kisianni ukiorpassuit tigummereerlugu utertimmassuk ilungersuumertorujussuullunga piviusunngornissaa kissaatigeqigakku. Taava Nationalmuseumimi saaffiginnissimavunga soqutiginnginneraat atuakkat taassuma naqiterneqarnissaa. Soqutiginnittorujussuugami taava aamma siunnersorpaannga suli pitsaanerungaassasoq kalaallisullu qallunaatullu tuluttullu allatissinnaagukku. Tassalu taamaalillugu saqqummersisimavarsi. Suu, tassa. Qanoq ililluni iluatsippa? Tassa iluatsissimavoq taamatut tapersersoriarmanga tassa ilungersuumerlunga aningaasanik katersuiniaqqaarnissaq taanna tulliuttarami. Ujarlersimavunga siullerpaalluni aasiit dronning Ingrid tusaanaramiuk erniinnaq tapersersortorujussuugamiuk aningaasanik qinnuteqarninni aamma tapiiffigisimavaatigut. Taava aamma Qilakitsorfondiminngaanniit aamma assigiinngitsunik qinnuteqartarninni aamma Qilakitsuminngaanniit pissarsisimavunga. Kiisalu kingorna Folkevirke aqqutigalugu ukiut 2000-inngullartullu ilaa aningaasanik qinnuteqarfiusinnaasoq ateqartoq 2000-årsfonden. Ukiumilu tassaniinnaq qinnuigineqarsinnaasoq. Taanna qinnuigigakku ila iluatsitsisorujussuuvunga tassannga aningaasarpassuit pissarsiakka atorlugit. Taava naqinnera naammassineqarsinnaalersimavoq. Tassa aningaasaateqarfiit tapiinerisigut. Aningaasaateqarfiit tapiinerisigut. Tassalu ajoraluartumik ukiut ingerlammata suleqatigilluinnakkakka Arnaruluk Otto Sandgrenilu toqukkut pearussimapput. Kisianni qujanartumik naammassilluarlugu inerparput. Tuluttua Aleqa Hammondip nutserpaa. Taavalu aamma qujanartumik panimma ilaasa ikiorluartarpaannga soorlu computerinik tamakkua uanga ittakkajaagama pulaffigilluarsinnaanngisakka pulaffigilluartaramik inuusuttortannguatta qujanartaqaat. Tassa ikioqatigiilluarsimavusi panippit aamma ikiorsimavaatit. Suu. Tassa siunertarivaa Avanersuarmiut atisannaavisa uatsitut inuit ittut mersorsinnaalernissaat ilinniarfiummi ilinniartut saniatigut. Tassa soorunami ilinniarfeqassagutta taava aamma ilinniarfipput atuagaqartariaqarpoq atorsinnaasaminik. Taamaattumik tassa aamma Thulemiut atisai immikkut illuinnarput, una aamma atuagaq taasimavara Thulemiunut nersorinnissut. Tassami nersortartorujussuuakka ammit nuunnami pissarititai. Imanna atorluartigisarsimammatigit nunamut issittorsuarmut akiuussutissanngorlugit suliarisarsimallugit. Soorunami mersornerluttunik suliaasimagunit atorluarneqarsinnaanngillat. Kisianni tassa takutittarpaat qanoq mersornerit aamma eqqorluinnartumik suliarineqartarsimasut ilissernerilu tamarmik suliareqqeqqissaakkami suliaanerit assorujussuaq misissorluartarsimavakka mersorlugillu taamatut pikkorissutsimik pigisaqarsimanerat. Puigorneqaqqunagulu, tamakku suliaasartut puigorneqaqqunagit, una atuagannguaq pilersipparput neriulluta aamma tassa kinguaasat inuusunnerusut aamma atorluartarsinnaajumaaqaat. Tassa uagut kingulliarsuunerusut tassami ilisserusersorluta mersorneq sungiusimavarput. Kisianni uku ilisseruteqanngillat. Uanilu taassuma suleqatigisimasavit massakkut peerutereersoq Arnaruluk Alatap inussanik uuttuuteqarneq qanoq ittarnersoq takutippaa? Tassa taanna aamma assinnguaq pinngitsoornagu ilanngunniarsimavara pissutigalugu kalaallit qanga ilisserusioraangamik tassa inussatit atorlugit ilisserisarput. Taamaattumillu centimetermål allallu tamakku atorneqarneq ajorput. Nammineq aamma nuannarisorujussuuara ilaanni Canadami Illulimmiitillunga arnaq pulaagara aamma taamatorluinnaqqissaaq, mersorniarluni ilisserisoq naamattoorakku. Tassa imaappoq eskimo akornanni taanna atortuusimavoq. Aammalu pingaarpoq uagut puigussannginnatsigu. Uani ilisserutit qujanartumik Arnaruluup ilai titartagarai. Tamakkulu titartagannguit ilanngukkusussimavakka pinngitsoornagit, taavalu taamanikkut uanga nammineq titartaqqissaarniassallugit eqqarsaatigileruttorlugu imaluunniit titartaqqissaartinniassallugit. Taava nassaarisimavakka Erik Holtved, etnografip, qanga ukiut 20-kkunni Thulemiisimasup ilisserutsiarisimasai. Atuakkami nassaarisimavarput atuagaq svenskiusoq. Tassani atuakkami imaat kusanarluinnartumik titartarneqarsimasut. Tassa Arnaruluup eqqarsartaasia malillugu suliaallutik. Titartarniarsimasai taakkua tassa Erik Holtved qularnanngitsumik aamma taamanikkut uattulli nersorinninnermi assorujussuaq pigisaqarsimavoq. Taamaattumillu arnat taakkua suliai ilissertaasii titartaqqissaarsimallugit. Taakkua pingaarteqigakkit ilanngukkusussimavakka qularinnginnakku Erik Holtved kalaallinut tunnissaa assut pingaartissimagaluaraa. Kisianni uagut atuakkatsinni sumiluunniit piginngilarput, eqqaasanngikkutsigu Grønlands Selskabip aamma ilaannikkut saqqummersisimagaa takusimavakka. Taamaalillugillu kisianni uagut kalaallit akornatsinni piginiassagatsigit tassunga atuakkat tunuanut ilioqqarpakka. Ilisserutitut angisuutut sananngilakka. Pissutigalugu kalaallit uagut arnat ilisserummik takugaangatta. Angisuunik ilisserutiliornissaq pisariaqartinneq ajorparput. Uuttortaasarpugut taamatut, soorlu atisartaartussaq. Taassuma atisarisimasai ilisserutigalugit kalaallit taama pissuseqartarput. Taamaattumillu uku titartakkat takugunikkit nammineq angissusilersorsinnaavaat, taassuma atisartaartussap samututsillu. Aa. Taamaattumik tassa uanga qularinngilakka ukua kalaallit namminneq eqqarsartaasarput malillugu immineq malillugu ilisserutsiorsinnaasut angissusissaannik nassaarinerlu. Aa. Ilitsersuussinnaavisigut qanoq soorlu arnarulu uani, qanoq uuttortaasarnersut inussanik atorlugit? Tassa soorlu uagut centimeterimik uuttortaasarpugut aana. Aa. Uumallu uani titartakkami takusinnaavoq uuttuunera. Taava taamaalillutik uuttortaasarkullutik, ukua. Inussat atorlugit. Aa. Ja. Taamatut uuttortaasarput soorlu qanoq takissusissaalu, silissusissaalu, ima amerlatigisut assammik uuttuuneri atussavaat. Tassa taanna aamma ukua ilisserusutit malillugit taamatut angisuunngortitsisinnaapput. Aa. Kisianni ullumikkut soorunami centimeter qularnanngitsumik atussavarput uagut. Atorlualereernikkut oqigatsigu nalitsinni ila. Taamaappoq imaluunniit allisitsivimmi alliserujussuarlugit. Tassa aamma taamaaliorluni ullumikkut periarfissat amerlasoorujussuupput ajornanngitsumik angisuunngortinneqarsinnaallutik. Taava titartakkat ilai Kassaaluup Tuulimiup titartarsimavai. Nuannaralugu aamma tappuaninngaanniit arnaq titartaasinnaassusilik titartaatissimavara kusanaqqimmata suliat. Oktoberip qaammataagaa nunap asserpassui 18-it Nunatta Katersugaasivianut Qallunaat Nunaanni Akitsorterussisarfimmiit 110.000 kronilerlugit pisiarineqarput. Akilerneqarput Ole Vindstedtiugaluup aningaasaateqarfia iluaqutsiullugu. Tamakku ilaat 1600-1700-kkunneersuupput. Tamakkunannga soqutigisaqartunut pissanganarluinnartuupput. Tassami sanalluaapilussuupput. Ilaallu imilertarissanik qalipataallutik. Tamakku soqutigigaanni Grønlandikamut siunissami takuniarneqarsinnaajumaarput, soormitaavali nunatsinnut angerlaakkusunneqarsimappat. Nunatta oqaluttuarisaanera avataaninngaanniit isigalugu nalunngilarput qangarsuarli aallartittoq tassa qallunaatsiaat nalaanninngaanniit Europami ilisimaneqalereerpoq nunarput. Taavalu ukiut taakkua kingornatigut tassa ukiut tuusintit marluk siorna paasissutissat siulliit pigineqalerput taamaalillutik. Taavalu tamatuma kingornatigut inuit, inuiaat assigiinngitsut angerlarissiartorput imaatigut umiarsuarnik imaq inuutissarsiorfigilerlugu assigiinngitsutigut, taamaattumik nunarput aamma tusaamaneqaleriartorpoq, nunat assigilu suliarineqartalersimapput. Pingaartumik uani pisiarisagut nutaannginnersai 1600-kkut ingerlalaalernerminninngaanneersuupput, tassa ukiorpassuit matuma siorna. Taakkunani nunat assigiinnik suliaqartuusut taakku ukuunerupput Hollandimiut. Hollandimiut tassa umiartornikkut qangarsuarli tusaamasaapput soorlumi Columbusikkut, ilaa tassa Amerikami tikitseqqaartut taaneqartartut tamakku angallartorsuit. Immap assiliornera imaluunniit titartaaneq angallavissanik pingaartorujussuuvoq taamaattumillu. Nunarput tikinneqartalerami arfannianinngaanniit 1600-kkut ingerlanerani Svalbardimi arfanniarneq. Imaluunniit arfeerusilernera aqqutigalugu nunarput tikinneqartalermat taava aamma nunap assiliornera ingerlanneqalerput. Nunap assitoqarsui titartagartarpassuaqarput alutornartunik, soorlu uku anorersuit supoorisut. Taamanimi aamma tingerlaataannarsortoqarallarmata anori pingaaruteqarsimassaqaaq. Aamma aajuna teqeqqut ilaanni qalipagaq, uumasut assigiinngitsut, inuttaalu soorlu saaminut eqqaanarnerusut sisoraateqarlutillu pisisseqarput. Tassami qalipaasua Issittumit tamarmi angalatuujusimasinnaavoq kinaassagaluarnersoq. Nunat assigiinngitsut taakkua sananeqarput hollandimiunit, franskinit, ilaatigullu aamma italiamiunit tulunnillu. Taakkua inuiaat sisamat. Pingaartumik nunat assigiinngitsut suliaqartuusimapput. Tamakkuninnga umiarsuarnut piginnittut imaluunniit pilimasut inuit pigisaqartut tamakkuninnga aamma pigerusuttarpaat assit nunat assigiinngitsut umiartortut sanaavi namminneq angerlarsimaffinni pigisassatik aamma ilaatigut. Taamaalillutik pingaartumik italiamiut suliarisimasaat soqutiginartuupput. Aterpassuit aamma ilanngussorsimavaat kisiannili ukiut kingulliunerusut 1800-kkut missaanni imaluunniit 1700 ingerlalernerani ilaatigut nunarput eqqarsaatiginngikkaluarlugu kisianni Ruslandikkut eqqarsaatigalugit aamma Skandinavia taakkua taamatut illuatungaani ingerlaarneq aamma nunat assiliarisimavaat, inuiaallu inuiaat assigiinngitsut ilanngussorlugit tassani. Nunatsinni soqutiginartuuvoq tassa unaavoq. Soorunami taakku 1600-kkunneersut ilisarnarpallaanngillat Kalaallit Nunaat takuneqatsiarsinnaagaluarluni. Soorlu aajukua 1700 missaanni takusinnaavarput naqitaarannguaq angivallaanngitsoq. Taassumalu aamma ersersippaa nunap isua. Tassa taanna ilisarnaqutaalluarami. Taamaattumik ilaatigut hollandimiut atsertalereerpaat 1700 missaanni Statenhoek. Tassa imaappoq naalagaaffiup kujammut isua. Hollandimiut qangali aamma allagaasigut takuneqarsinnaavoq. Kalaallit Nunaat pileriisarisimavaat arfanniarnikkut inuutissarsiorput pitsassuummat. Taavalu soorlu ukua aamma tunuatunginni nimingasut ilaat takusinnaavarput Islandi aammalu Canadakkut, Canada ilanngullugu Kalaallit Nunaatalu kujataatungaa. Kisianni tassa imaappoq angallaviunerusut nalunaarsimapput kisianni avannarpasinnerusoq suli tikinneqartarsimanngitsoq. Tassa imaappoq imaq ammajuartoq ukiukkut sikuneq ajortut tamanna annerusumik najortarsimavaat. Kusanaq taakku qalipaatigissaartut, qalipaasersukkat. Aa, tassa soorunami qalipaateqanngitsumik naqitaagaluartut kisianni pigineqarnerini qalipaasersorneqarsimapput imilertagannguanik. Taamaalillutik takuminarnerusunngorlugit. Aammalu takuneqarsinnaapput titarnerpassuit imaani tassa imaapput positionit assigiinngitsut, ingerlaarfissat assigiinngitsut nalunaarsorsimallutik tassani umiarsuit tullissaasa aamma atoqqissinnaaniassammatigit sumut ingerlaarnissaminnut. Tassa qaasuitsup killinga ikani avannarleq. Suu. Nalunaaqutsersimavaat. Tassa taamaappoq titarluni. Aajuna narlusuuinnarmik sitakkami aajuna nalunaaqutsersimavoq kisianni nunat assigiinngitsut ukunani pigilikkatsinni arlalippassuit, arlalippassuarni tassa ammalortunngorlugu suliaavoq tassa sikuiutsut avannarleq qulaaninngaanniit isigisutut illugu nuna assiliaalluni. Taamaalillutik pissusiviusut suli ullumikkut nalunngisagut tamakkua avannarpasissutsimut nalunaarsuutit tassa taamanikkulli ilisimalereersimavaat seqineq iluaqutigalugu aammalu immikkut sumiissusersiutit pigilersimasatik. Aamma nalunngilagut ilaatigut qallunaatsit aamma sumiissusersiuteqarsimapput tupinnaannartumik imaatigut angalanerminni. Tassa taakkua pigilerpaat nunat asserpassui aamma nuannersut ilagisaat aamma taalaarusuppara oqaluttuartuupput kiisalu aamma Kalaallit Nunaata assinga qimerluaraanni atit Hollandimi atsersorsimasaat qangarnitsat Hollandimi atitoqaat suli ilaatigut pigineqartut avannaani pingaartumik Diskobugtimi tassani erseqqilluarput aammalu atitoqqat taakkua isumaat najoqqutaalluarlugit tamakkua piffiit tikikkaanni ilisarnarput atiisigut. Isikkut aammalu nipit assigiinngitsut aqqutigalugit. Assersuutigiinnarlugu Nassuttuup pulariaat atsersimavaat rommelpot. Tassa imaappoq qisuk kaajutillugu nipiliortartoq tassunga tinimuuleraangamik kuuttorsuusarmat nipiliortorsuulluni tamakkua nipit aamma atsersuut. Aalangaatsiartarsuup. Suu, aalangaatsiartarsuup. Imaattoq. Aamma oqaluttuartortaqarpoq ilaa soorlu qalipagartaqarluartarami ilai soorlu orsunik uutsinerit allallu. Suu, tassa paasissutissanik imaqartiterput. Una assersuutigilaariarutsigu ilaa. Una assersuutigeriarutsigu tuluit nunat assiliarisimasaat arfanniarnermut oqaluttuaqqissaartut Kalaallit Nunaat aajuna. Taavalu tassunga atatillugu tamarmik allagartaqarlutik arferit, soorlu qanoq oqimaassuseqartigisinnaanerit allattorlugit, arfernik kapisineq, taava kapereeramikku pussinnartorsuaq, taava kalinnissaanut piareersarpagut umiarsuarminnut, taava nunami siatsiviliorsimapput, aamma taamaattoqartitersimapput qanga arfiniat nalaani maani nunatsinni. Taavalu tassani aamma ilaatigut ilanngussimavaat aaffanniarneq. Aarrit piniagarisarsimavaat qassimasorpassuit ajoq niuffigalugit toqorarnialeraat. Aaveq tupinnartorsuugami aammalu nalunngilarput qallunaatsiallu nalaanni paaveqarfimmut, tassa Romamut akileraarutit ilagilluinnarpaat aarrit tuugaavi. Nunarput kisimi aaveqartuunnginnami kisianni aamma Siberia manna, Siberia tungaanut, Ruslandip tungaanut tappavunga avannarpasissoq aamma aaveqarfiugami. Tassa taamaalillutik oqaluttuartuupput inuutissarsiorneq tassunga arfanniarnermut. Aajukua soorlu palmersuit. Taakku palmiunngikkaluarlutik kisianni tassa arferit soqqai, arfiuit soqqai pingaartumik, pingaartorsuugamik tunisassiatut taamanikkut aamma assigiinngitsunik atorneqartarlutik. Taamaalillutik titartarsimavaat nappartillugit. Aamma angissusaa ajunngillat, arfiuit soqqai takinerpaagaangamik 3,5 meter angullugit takissuseqartarami. Tassa titartaganngorlugu nangeqattaartuliarisimavaat. Suu. Torrallaavillugit. Tassa taamaappoq aamma tamakkua nunat qaqutigoortut imaluunniit ilisarineqaleriartortut allaaserisarpaat aamma atuakkatigut aammalu umiarsuit namminneq naalagaasa ullorsiutaat imaluunniit allattuaat massakkut Hollandip pigineqartut arlalippassuit assut soqutiginarpoq ilaallu aamma qangaanerusoq qallunaatut nutserneqarsimapput. Tassa massakkut angerlaassimavatit sumut inissinneqassappat? Tassa nunatsinni massakkut soorlu Grønlandikamik immikkoortoqarpoq nunatta atuagaateqarfia. Uagullu isumaqatigiissimavugut ukua uagut aningaasaateqarfik taanna Ole Winstedtiugaluup aningaasaateqarfia iluaqutigalugu pisiaraagut ukua, taavalu taakkua inissinneqarumaarput Grønlandikamut, taamaalillutik pissusissaviusumik paarineqassapput ajunngitsumik aammalu Grønlandikap pigilersussaassavaa siunissami. Tassa kialluunniit aamma alakkarsinnaavai soqutiginnittut. Taamaappoq. Tassa qitiusumik Grønlandika tamakkua soqutigisarimmagit pikunga inissikkusuppagut. Narsami kommunip illuutaani uani puisip amiinik qassaasartoq, tassa orsuiaasartoq, maanna apersussavarput. Maskiina una suunersoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa taanna maskiina ukiut arlallit, ukiut marluk missaanni pissarsiariniarsimavara. Taannalu ateqarpoq Lana qassaasoq. Puisip amiinik orsuiaasoq. Suminngaanniit pissarsiariviuk? Tassa pissarsiarivara Qaqortup ammerivianinngaanniit. Ammit qassattakkatit suminngaanniit pissarsiarisarpigit? Ammit taakkua pissarsiarisarpakka piniartuninngaanniit. Piniartut pisaavi qassattarpakka taassuma maskiinamik. Taava illit piniartut akilertarpigit? Naamik, ammeriviit akilertarpai, pingasunngorneq tallimanngornerlu bankiani nakkartittarpaat ammerivimminngaanniit. Taava illit aningaasatigut sukkut pissarsissutigisarpiuk? Uanga ammit tigisakka ajunngitsut tamaasa pissarsissutigisarpakka ammamut ataatsimut 65 kroner. Manna nutarfisippoq. Aatsaannguaq taamatut aallartittusi. Ja, tassa taanna illorsuaq maannakkut nutaavoq, kommuni sanattarivaa. Taannalu uanga maannakkut kommuniminngaanniit attartorpara taanna illorsuaq maannakkut. Qanoq ilimagiviuk, kaaviiaarsinnaassangatippiuk aningaasatigut soorlu Sarfammut imammut atuineq eqqarsaatigalugu? Neriuppunga, pissangassigiva tassa taanna ukiumut maskiinerlu una akilersorlugu. Taavalu Sarfarlu imerlu taanna aamma akilersortussagakku pissangatigiva qanoq nammineq kaaviiaarnissaa. Ammit amerlappata soorunami taanna ernuminaateqanngilaq. Taamatut maskiinamik qassatat qanoq pitsaassuseqarpat? Tassa nuanneqanngitsutut ammeriviit ajornartorsiutigivaat ukiumut qassannertartorujussuit pissarsiarisaramigit. Taannalu maani Narsami qassannerlutik taanna maskiinap atilernerani nunguttussaassappat. Tassa aamma soorunami piniartumut oqilisaassinngitsoornavianngilaq taamatut piffissarujussuarmik sipaagaqalernerisigut. Tassa taanna ilumoorpoq, piffissarujussuaq piniartut atortarpaat qassannerminut. Silaqqitsillugu piniariarnerminni atigassagaluani imaat qassannarmik atortaramigit. Taamaalilluni maannakkut una maskiina pilerneqartugut uani tunniutiinnartalerpaa taanna ameq taavalu uanga qassannartaq isumagisalerlugu. Qassattut aatsaat isiginnaalaaratsigu sukkaqaaq. Ammit qanoq sukkatigisumik naammassisarpit? Tassa apeqqutaavoq qanoq pilanneqarsimanersoq, orsoqqortuut taavalu orsukitsut. Orsukitsut taakku ataasiaannartarpakka uummi maskiinami kisianni orsoqarpallaartut marloriarlugit imaluunniit pingasoriarlugit qassattariaqartarpakka. Tassa piffissaq sivikitsuarakasiq suliarineqartarpa? Tassa uummi piffissaq eqqarsaatigissagaanni orsukitsoq minutsit ataaseq qimmut ajorpaa suliarinissaa. Qanormi isumaqarpit illit piniartut amerniartarnermik atugarisaat qanoq ippat? Piniartut atugarisaat maannakkut ukiut siuliani eqqarsaatigissagaanni soorlu maannakkut imaattarnikuupput, akilinnikuupput ammit. Taavalu piniartumut oqimaatsorujussuanngornikuuvoq tassa 6 kronerujussuarmik akileraaffigineqarnikuugamik. Taavalu maannakkut 200 kronerlugu tassa aamma maannakkut piniartut iluaqutigivaat patronillu, benzinillu eqqarsaatigisagaanni tassami iluaqutigerujussuartarnavianngilaq qularnanngitsumik aamma akikippallaarmat. Maani una qassaat maskiina qassannermik atortoq Narsamiippoq. Sinerissami taamaattoqannginneratigut ammerivimmut tunisat pitsaassusaat allanngussasoraagit, nikingatitilissasoraagit? Tassa nalineqanngitsut sinerissami qassannarlerparusoq siuliani oqaatigereerpara. Taavalu maannakkut Arctic aamma taamaattumik maskiinamik pisaarnikuuvoq. Taavalu aamma avannaata tungaanut Qeqertarsuarmiit Qooqqaa taamaattumik aamma maskiinaqarluni. Taava naatsorsuutigivara qassannarlerparusoq tamakkua ikileriarujussuassasut maannamut. Illit nalunngisaqarfigaatit ukiumut ammit asuliinnaq pisiarisat qanoq annertutiginersut? Tassa aallarteqqaarnitsinninngaanniit nalunngilarput ammit 70-80 procent eqqarneqartartut sinerissami pilersuisup ingerlakkallarmagit. Kisianni maannakkut tassami amerneq tigoriaaseqalermat 70-80 procentiunnaartut 11 procentinngornikuupput. Taavalu maannakkut milliardertipparput tassa 8 procent anginnissaa naatsorsuutigivarput. Taavalu minnerpaaffissaa 5 procent maannakkut anginniarparput taamatut aamma pitsanngornissaanut. Tassa imaappoq ukiumut aningaasarparujorujussuit suli asuli silami iginneqartarput ammit iginnartariaqalernerisigut. Tassa siornakkanni eqqartorneqartarput aningaasarparpassuit 10 millionit igalakkut iginneqartartut. Tassa taakkua naliliinnarlunnerup kingunerani pilersinneqartartut. Taamaattumik makkua maskiinat pilermata qassannarlerparujussuit taamatut nunguttussaapput. Taamaattumik pitsanngoriaateqartussaalluni annertuumik.